Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan ano rin. At aga-probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Inlaban ko ti pamilyak iti lalaki nga ay ayatek. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Norin. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay unay ka Norin. Di ka lakat nakapilin iti sinong batam alalakay. Dayjay pa'y laalayaw. Anya ti problema yung kanileyo, tatang. Kat no nagsadot dayjay alalakay. Agbaliw tumatlaang dayjay, tatang. Nangruna no adanton bukod mi a pamilya. Kasano no saan? Imposible mat a, tatang. Ay, i-break mo dayjay alalakay. Tanasa papay. Diyak kaya, tatang. Ay ayatak ni Leo. Patsik ngagbalbaliw tumatlaang dayjay. Ay unay ka matin anak ko. Di ka lakat nakapilin itinasaysaya at alalakay. Nasayahat mat ni Leo, tatang. Iso pa nga asiyo diyo tagtagibasitan ni Leo. Tamasaksak kita anak mat. Ay, makaamo ka man langan iti biyag mo. Adaman damagag kada kayo, nanang. Anya dayta. Anya ka diti makunayo ka ni Leo. Ti agar-aram ken ka asadot. Ni nanang mat. Agpada kayo lang ka ni tatang amang tagtagibasit ka ni Leo. Kaayan-ayat ko ni Leo, nanang. Anya tinaknakan mo asinong batam dayjay a tao. Anyan tungay ti ipakanakan ka. Kat anya pa'y kumangay, nanang. Anya ayat ikan ka ng ti tao. Ay di ka mang pilusupo Anya ti kayat mo iti dayjay aleyo aya. Iso nga rod mo tinakariknak iti panagayat, nanang. Ay sos, kasi kamot anak ko. Tadjay pa'y tao asadot, tinakariknaam iti panagayat. Unay kayo matan, nanang. Agpadpada kayo lang ka ni tatang amang tagtagibasit ka ni Leo. Saan apanang tagibasit dayjay? No di kat kinapudnaw. Agbalbaliw tumatlaang ni Leo, nanang. Uray kitaan niyo. Norin, kaya't ko nga kasartan iti mabiit. Ha? Ada ka din pangikasar mo kanya? Di ibaga kadatatang ken nanang nga kasara kon. Isuda ti agiremedyo iti pagkasar ko. Imbag ano kayat da? Apay, awan ka diti urnong mo? Awan Angem no ibaga kadatatang agastusan dati panagkasar ka, umanugot dalakit day. Pag ko naamat? Wen ta isuda mo ti mang ibagbaga, mga asawa ako. No kasta, di padasam nga ibaga no kayat da. Imbaga kon kadatatang ken nanang agkasarta. Anya ti kunada ngay? Ilako da kano jay may sa anwang mi. Ken addamet baboy mi ama parte. No kasta, agkasarta nga rudan? Wen tay manugot nga rod dagiti dadakkel ko. Ala nga rod ibagak matan kadatatang ken nanang. Sige, tapno dumanon kami meten iti kabiitan na panawin. No kasta, dagiti dadakkel ni Leo ti aggastaos iti panagkasaryaw. Wen, tatang. Naumadang atan iti kinasadot ti anak da. Iso akayat dan ang mga asawa. Tapno mapilitan nga aggagat. Ni tatang mat. Aging ka di ita, ti kinasadot paylaang ni Leo ti pampanunutan niyo. Pampanunutek. No anyan to ti agbalin akasasaad mo. Iti sidong dayjay alalakay. Norin, mapantay jay balay. Kaya't nakakano ang makasarita ni tatang ko. Ha? Anya nga tatibagana? Diyak mo Basta mapanta. Tapno maamuam no anya ti bagana. Saan mo ka di adinamag no anya ti ibagana kanya? Dinamag ko. Ngem ko na namat. Asaan ko kano ang mabalin ang maamuan ti ibagana ken ka. Sika kano ti pangibagaan na. Alang aron, mapanta. Amangan no importante mo ti ibagana. Itatata, anya ka diti kunayo akayat yung nga ibaga kanya? Sakbay at dumanon kami.
Kaya't kapay ang makasarita nga umuna, balasang ko. Anya ti bagayo kanyak, tata? Sigurado ka kaday, akayat mo ti makikalaysay ti anak May? Uwan, tata. Sigurado akon iti dayta. Gaputa ay ayatag unay ti anak yu. Nukasta nga raod. Kaya't ko nga awagan naklatan iti tatang. Ibilang na kaon kaspudno nga amam. Gaputag kasar kayon taon iti anak May. Sige, tatang. No iso ti kunayo. Tangay na kunam nga ay ayatem ti anak May. Sapay ko mga road, tamaan anusam. Kan sikan ti makaamaw ama magbaliw kan kuana. Ha? Anya ti kayat yu asawan, tatang? Amumat siguro ti kinasado ti anak ko. Ket sapay la kuma tamaanu sa mabagbagaan. Wan, tatang. Amok nga agbaliw tumat laang ni Leo. No adan tun bukod mi a pamilya. Isu nga raw da kinayat min kininanang yaw ang mga asawa ni Leo. Barang isu ti pagnakman na. Saan kayo madanagan, tatang? Tulungak ti anak yu tapno agbalbaliw. Nasayaat nga raw balasang ko. Ket agyaman no kasta. Dandani gaya man agbalin a misis ti best friend ko Siga ngay mat. Kaano ngay mat ti kasaryo iti boyfriend mo? Mabayag pa'y friend. Agabrod pa'y kano. Tapno maisaganaan na ti masakbayan mi. Narigat mat ti kastagay. Apay mat. Narigat ti long distance nga ayat. Ngamin, no saan kano ati imadayo ti masulisog? Ti mabati ti masulisog. Depende siguro dayta gayon. Saan mat nga amin ang nag-abroad kat nagloko da? Ngamkadwan na, gayam. Ada pa nagtalak ko ni Walter, gayam. Makaamo ka, gayam. Si kakid di Anyan to nga tati agbalin akasasaad mo iti sidong ni Leo. Masigurado nga agbaliw to ni Leo, gayam. Tanalpasan ti kasaryo iti anak May. Kidawag nga iti balayo ko matipag na idan yu kinilayaw, balasang ko. Taapay matatang. Tapno agbain ket agtrabaho. Nung amin dito'y balay kayo nga agnaid, patsa kasaan nga agbain kada kami kininanang yaw. Sige nga rod, tatang. Uray ija balay kami nga agnaid. Kasi tinakunakaon, anusam ati anak ko. Kan bagbaga makanayon. Uwan, tatang. Siyak ti makaamo ka ni Leo. No kasta, dito'y kayo balay nga agyan ka ni Leo. Uwan, nanang. Ay kat nasayahat mo't anak ko. Tapno saan ka amayadayo kada kabi ka ni tatang mo. Ibagaklatan ka ni Leo, tatumulong ka ni tatang agtalon. Ay katrumbang laang Saan mabalin nga agsenyorito laang dito'y balay? Uwan, nanang. Siyak ti makaamo ka ni Leo. Alang nga raw. Tangay iso mo ti kinayat mo. Ano sam abagbagaan? Nagbanglumat ng tilutlutuam apang malaman tayo, bakit? Uwan, pinapaitan aginatang ni tatang itay. Paborito na ngamin ti pinapaitan. Uray sak bakit? Paborito ko ba ti pinapaitan? Kasta ka de? Wen, iso asigurado nga do ti makan ko, no kasta ti sidaag. Nasayahat mat Tapno napigsa kang agtrabaho ijay talon inton bigat. Sumurot ka ni tatang Anya? Oh, apaya kasta ti reaksyon mo? Saan mo akayat ti agtrabaho? Kwa? Awanan ti adu asao. Kasapulan nga agtrabaho ka. Tapno adda may gatang iti makan. Ay na. Nan bakit? Iawat mo mampaytain na poy. Adoy. Inayado mo't atimangan. Kas kala maaw-awanan. Ay, wunmat nga agpaysaw, Leo. Kas laman nga aldaw asaan ka anang nangan. Apay,
Kasta talaga ti style mo amangan, Leo. Ay, kuha nga min nga nang, tatang. Paborito ko tinluto ni Norin asidaan. Uray pa'y no paborito, Inayadam mat ati mangan. Kababa inti kasta nga style mo. Kasano no ada bisita tayo. Anya nga iti maibagada. Ay, uwan ba't nga min lakay? Mabalin ba't nga inayadam timangan? Mala, Norain. Agao ka pa itiin na poy. Awanan karga ti bandihado. Ay awanan ti inapoy nanang. Ginaok aminan. Anya? Apay, saan mo aninayunan ti inlutom? Amumat nga Danileo akadwa tayo amangan. Ay, ninayunak mo tatang. Kurang latamad. Anya? Agriing kan Aleyo. Anyat orasan. Itay pa'y anapan ni tatang ijetalon. Kinunana sumarunong ka kano. Nagsakit ti tiyan ko, bakit? Anya? Sana ka makabangon. Inton bigat to na sumuro ta kay talon. Ay, unay mo dun. Imbag ano saan nga gungat ni tatang? Apay ko mga agungat nga Nasakit nga ro ti tiyan ko. Anya nga iti aramidan ti sadot nga asawam. Apay asan asim maruno ije talon. Nasakit ka no ti tiyan na tatang. Ay, saan nga ta matuntunawan tanagrawat mat ngamahin. Tatang? Rawat lang aruden, sadot pay. Ay, no saan nga agbalbaliw ti asawam. Pagawida mo ni Jebalay da. Jak kabalan nga talunan ti sadot nga asawam. Ay, rawat pay. Uwan tatang. Sana bali. Takino na namit asumurutan kada kayo inton bigat ijetalon. Ay, rumbang laang Lukas ta? Saan na nagbaliw ni Leo, gayam? Kaslakastan gayam. Ado ti rason na. No kasta madanon ti panagtatrabaho. Ay, kasano nga rod itan? Siya kung ti mababain kada tatang kananang. Anya nga rod ti aramidam ita. Tsaka mo. Nagrigat mo tadagdagan ni Leo. No apay ngamin nga iso pay laang ti kinayat mo. Huwan nga rod gayam. Kat da kayo ngay ka ni Walter. Kumusta kayo mat? Okay kami laang mat gayam. Awan mat marik na ka nagbaliwan na. Imbag ka pa'y gayam. Uray man siguro agbaliw. Mabalin mo latta ti makabirok iti kasukat na. Tasan kayo pa'y mata nagkasar. Pangaasim mo't Aleyo, tamapan mo tulungan ni tatang ijetalon. Ado ti matrabaho ijay. Dagdag ka niya kagtrabaho. Babawi ko na nangasawa ken ka. Anya ti kunam? Idi baruak, bumangon ak no anyaman nga oras ti kayat ko. Itataad na asawa, kastoy matan ti mapaspasamak iti biyag ko. Agawid ka nga ruda ni Jabalayo. Ijay kan nga agnaad. Mababain akong kadatatang kananang gapoy ti kinasadot mo. Uresan mo nga ibaga, agawid akon. Imbag pa ije balay, tamakapangan kan makaturugak anasayaat. Dito'y balay yung ay, kasla iparparit da akanayon timakan. Saklatan tikit kitaan da, tunggal panangan. Gapo ta sadot kamat nga agtrabaho. Namukla ko makakastoy. Di ka lako man inasasawa. Dinawat ko lako man ti kwarta kadananang kentatang anagastos idi nagkasarta. Anya? At nakadisan nyo ang nagkinaawatan kinilayaw. Apay nga isula ang tinagawid iti balay. Sumurot ka kanyak, ta ijay kayon nga agna iti asawam. Diyak kaya tatang. Mabainak apapakpakan lang ijay. San mat nga agbalbaliw ni Leo? Sadot mat ang namintaklan. Ngam kas asawa yo pay laeng. Saan mo nga ibagang agsina kayon? Makaamumatan iti biyag na tatang no saan nga agbalbaliw. Ure agsina kamin. Awan babae ang makaanos kan kwa na. Saan ko maakasta, anak ko? Nagsarita kayo. Naibagak matken ka idayin nga anusam ti anak ko. Pasensya kayon tatang. Diyak mat gayam maanusan ti kinasadot ti anak yo. Anya ngay ita. Natangken to mat ti ulom. Saan mo akayat ti mabagbagaan ide? Pasensya kayon ananang. Kunak ngamin wag balbaliw ni Leo. Ita,
Saan mo na mabalin ti agbabaway? Tanagkasar kayon kanilayaw. Dayta nga rod tirigat na nanang. Ala, paliiwom ti asawam na agbaliw. Ngam no saan nga agbaliw, uray agyan ka dito'y balay, kat agyan mo't ije balay da. Kapilitan na kastaan, nanang. Ay, no dimngig ka kumakada kami iday. Di saan kumaakasta tinagbanagam ita. Aging gayta, saan pa yan nagbaliw ti asawak, Mr. Lonely? Imay naksinukon dito'y balay, ngem saan nakasimurot ken kuana. Ket no dumteng to ti panawen na sumurutak, dayta, ket no nagbalbaliwen. To'y pagayam mo, nurin. Agyaman pagayam nurin, iti dayto'y apakasaritaam, ket ti makunak, amangan no addan to gundaway, makapagpanunot matlaang ti asawam, ket agbaliw. Imposible met ngaglaklakay latan as saan makapagpanunot. Ket sapay lakuma, makapagpanunot anasapsapa. Iti kasta, masulbaryo met adagos ti parikotyo nga agasawa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan anurin at taga-probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.